atu promove modalidade kriket sai famozu di'ak liután iha futuru, Federasaun Kriket Timor-Leste planu iha tinan ne'e sei organiza eventu Kampeonatu Nasionál Krio Festival hodi dezenvolve alin-feto sira ne'ebé ho idade tinan 5 ba leten atu hatudu sira-nia talentu. Aleinde prepara mós alin-feto sira ne'ebé mak iha talenta di'ak, liuliu iha modalidade kriket nian atu hatudu sira-nia prestasaun, nune'e ba futuru federasaun bele halo selesaun ba kompete iha eventu rejionál no nasionál sira. Sekretária Jerál Federasaun Kriket Timor-Leste, Mariana Dias Ximenes hateten, tinan ne'e federasaun tau ona planu prioridade sei organiza eventu Kampeonatu Nasionál Krio Festival hodi identifika atleta fini foun sira antes kompete iha eventu importante sira iha futuru. Sin, ami iha kalendáriu ona ba tinan ida-ne'e ami sei iha 10 kampeonatu ami halo iha 10, ida-ne'e hotu ami sei tama ba iha Krio Festival, ne'ebé foka liu ba iha alin-feto sira ki'ikoan husi 5 anos ne'ebé mai leten, ne'ebé ke sira bele halimar, kontente ho amizade ho sira-nia kolega sira husi eskola-eskola. Ida-ne'e hotu ami sei kontinua ho Krio. Depois de Krio hotu ami sei iha Women Cricket League. Depois de ida-ne'e hotu sei tama fila fali mane sira. So, tinan ida-ne'e ami full, kalendáriu full, nune'e governu mós, husu mós ba governu parte relevante atu tau matan nafatin ba iha modalidade ne'ebé ke hakarak dezenvolve. Ita tenke ser servisu hamutuk ho modalidade ne'ebé ke hakarak dezenvolve rai ida-ne'e liuhusi área desportu. Ita labele hanesan halo fali birokrasia ba desportu iha ita-nia rai laran. Ke sira ne'ebé hakarak esforsu rasik, la'ós husu osan iha governu maka atu halo kampeonatu, maibé sira ida-idak buka rasik halo kampeonatu ne'e, pelumenus governu tau atensaun ba ida-ne'e. La'ós ita hakarak buat hotu-hotu dehan dezenvolve, maibé ema iha hanoin atu dezenvolve, ita bá lakohi suporta, la suporta malu. Ne'ebé espera katak ita-nia parte governu, liuliu MJDA, ha'u sente ministru ne'e suporta. Ne'ebé husu ba parte relevante, ita atu buka prestasaun ida ne'ebé ke di'ak, mai ita servisu hamutuk, atu nune'e lori desportu ne'e ba iha mundu internasionál. Tanba ita tenke ser servisu hamutuk. Se ida-idak halai ninia, ha'u sente katak prestasaun ne'e sei susar ita atu ko'alia. Ezekutiva federasaun ne'e mós kontinua sujere ba governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura atu labele halo diskriminasaun ba modalidade desportivu ne'ebé iha inisiativa hakarak dezenvolve modalidade oioin iha rai laran. Sin, ha'u rekomendasaun ba governu, loloos ne'e haree ne'e hanesan modalidade hotu-hotu reprezentante nasaun Timor-Leste. Parte governu atu haree ba modalidade ida ne'ebé mak ativu ou la ativu, nia tenke ser haree monitoring. Iha ne'ebá diresaun barbarak ne'ebé ke bele halo monitorizasaun ba atividade modalidade sira-ne'e. Maibé dala ruma ita iha la hatene to'o agora daudaun, proposta ne'ebé dala ruma ami haruka ba, karik la prioridade, maibé husu nafatin, rekomenda nafatin ba ita-nia governu atu tau matan ne'e balansu ba hotu federasaun ne'ebé maka rejistu ona iha notariadu, no mós afilia ona iha ita-nia governu, no mós konfederasaun i Komité Olímpiku. Labele haree ida mak di'ak, ida la di'ak fila fali iha ita-nia matan. Tanba prestasaun, ita hakarak prestasaun ne'e mai husi modalidade hotu-hotu. La'ós ida rua de'it maka lori Timor nia naran. Modalidade hotu-hotu ne'ebé ba liur, automatikamente lori Timor-Leste nia naran. Rekorda katak Federasaun Kriket Timor-Leste dezde eziste to'o agora kontinua promove modalidade referida ba sosiedade nia leet, aleinde konsege lori mós atleta selesionadu balu ba partisipa iha eventu rejionál sira. David Gonçalves, GMN.